Хас биирдии киһи бу орто туруу бараан дойдуга олох олороору айыллан кэлэр. Ол гынан киһи олоҕо араастаах. Хайдах олоҕу олорорун, хайдах дьону кытта алтыһарын, бэл ханна төрөөбүтүн, төрүт удьуорун, бу барыта эн олоххор улахан сабыдыалы оҥороллор. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут кэрэ айылҕалаах, үтүөкэн үлэһит дьоннордоох Алдан Чэриктэйиттэн төрөөн-үөскээн элбэх биллиилээх, айылҕаттан ураты талааннаах дьон тахсыбыттара. Маннык үтүө дойдуттан силистэнэн, үөрэхтэнэн, учуутал идэтин баһылаан, ыал буолан, оҕо төрөтөн, ийэ, эбэ дэттэрэн, Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитигэр олохсуйан олорор Евдокия Васильевна Бочкарева. Евдокия Васильевна үрдүк категориялаах Павловскай орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын бэтэрээн учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Нөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, «За заслуги перед районом» бэлиэлээх. Евдокия Васильевна 1949 сыллаахха олунньу биэс күнүгэр Уус Алдан Дүпсүнүгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Орто дойдуга кэлэр киһи төрөөбүт сирдээх-уоттаах, ийэлээх-аҕалаах буолар. Биһиги Уус Алдаҥҥа Дүпсүн нэһилиэгэр Дүпсээ диэн сиргэ төрөөбүппүт. Аҕабыт Бочкарева Василий Никитич, ийэбит Бочкарева Федорова Евдокия Петровна онно олохтоох дьоннор холкуостаах этилэр, биһи бииргэ төрөөбүт сэттиэбит. Онтон бу балтым, балтым Дуня үһүс оҕо оҕоннон төрөөбүтэ Таппа диэн сиргэ Онно биһи оҕо сааспыт оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕо сааспыт онно ааспыта. Онтон биһиги Дүпсээҕэ үөрэнэр бириэмэбит кэлбитигэр бары Дүпсээҕэ көһөн киирбиппит. Онно Дүпсээҕэ дьоммут дьиэ-уот туттан онно олорбуппут. Дьиэбитигэр урукку дьоннор дьукаахтаах олорор этилэр. Аҕам ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт балта Маайака диэн баара, Буоһукаптар диэн. Олор биһигини кытта олорбуттара. Онно Дуня олох кыра эрдэҕиттэн эбээ оҥостон Маайакалаахха аһыыр этэ, аһыыра эрэ туһунан остуол. Дьиэҕэ икки остуол турара, биһи элбэх баҕайыбыт уонна оскуола оҕолоро учаастактан киирэн аймахтарбыт олорор этилэр. Онно дьоммут биирдэ эмэтэ алаадьы буһардахтарына Хас биһи киэһэ сиэн бүтэрэн кээһэбит, Дунябыт буоллаҕына сарсыарда алаадьылаах эбэтэр баахылалаах буолар, онно биһи наһаа ымсыырар этибит, Дуняттан дьэ көрдүүбүт, ону Дуня уора-көстө эбэтиттэн кистээн биэрэр этэ, сороҕор эбэтэ көрөн ону мөҕүттэр этэ. Ол Дуня ол майгыта билигин даҕаны баар, кини наһаа кэһиимсэх, олох аһын-үөлүн ордугун барытын туппутунан сылдьар, бэрсэр, ханьыыр. Дуня оҕо эрдэҕиттэн наһаа ыраас, чэбэр этэ. Ол курдук олох кини кыра эрдэҕиттэн таҥаһын, сабын бэйэтэ суунара, олох дьонугар сууттарбат этэ, кыайан ыкпат буола-буола дьэ таҥаһын сууйар этэ. Уонна оронугар олох киһини олоппот этэ. Биир да оҕо кини оронугар чугаһаабат. Кини ороно кырыылаах турар, ону биһигитини мөҕөр этэ: «Эһиги оҕолору мөхпөккүт, кыра оҕолор ороҥҥутун, таҥаскытын ыһаллар» диэн. Биһи аҕабыт кыра үөрэхтээх буолан холкуоска суоччутунан, биригэдьииринэн хонуу хонуу үлэтигэр үлэлээбитэ. Ийэбит буоллаҕына эдэр сылдьан пиэрмэҕэ дояркалаан, торбос көрөн, кэнники быстах-остох үлэҕэ үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Онтон Дуня аҕам аҕабыт буоллаҕына наар хаһыат суруттарар этэ. Оскуолалар дьэ хас биирдиибитигэр бэлэм буолуу суруктарын диэн суруйан, онон бары ороммут үрдүгэр бары хаһыаттаах этибит, онон оҕо эрдэхпититтэн олох хаһыат ааҕан, сурунаал көрөн улааппыппыт, онон Дуня билиитэ-көрүүтэ элбээн испитэ. Билигин кини син биир хаһыатын тута сылдьар. Дуня университеты бүтэрэн баран университекка үөрэнэ сылдьан Семен Николаевичка кэргэн таххан, ыал буолан, үс оҕону төрөтөн, элбэх сиэннэнэн олорор. Павловскайга Павловскайга кэлэн оҕуруотунан, сибэккинэн дьарыктанан республикаҕа кытта биллибитэ. Кини наһаа үчүгэйдик кэнсиэрбэ оҥорор, ас астыыр, киниттэн биһиги элбэх сүбэни-абаны ылабыт. Уонна Дуня биир үчүгэй хаачыстыбата диэн аймахтарын наһаа үөрэтэр, наһаа билэр. Биһи буоллаҕына аймахтарбытын ол аймахпыт тула диэммит Дуняттан элбэхтик мөҕүллэбит, аймахтаргытын да билбэккит дииллэр. Дуня ол эбэ эбэтигэр иитиллибит буолан Буһукаптары эмиэ аймаҕыргыыр. Уонна биһи төрдүбүт урожиттар аҕам ийэтинэн олору иҥин барыларын билэр олох ааҕа би аймахтаргытын билбэккит диэн дьэ билиҥҥээҥҥэ дылы мөҕүллэ сылдьабыт Дуняттан киниттэн ыйытабыт билигин ол аймахпыт дуо диэн. Чэ итини этэн туран Дуня үс оҕолоох, элбэх сиэннэрдээх Сайын аайы сиэннэрин барыларын мунньан аһатар, сиэтэр, үлэҕэ үөрэтэр, оҕолоро билигиттэн ас астыыллар, оҕуруоту олох барытын бас биллилэр быһыылаах, ымпыгын-чымпыгын. Чэ, итини этэн тураммын Дуняны бу юбилейдаах сылынан истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин, оҕолорун, сиэннэрин тапталларынан уһуннук, дьоллоохтук олор, Доруобай буол. Ойор күннээх оҕо сааһым, эдэр-эмэн саастарым арахсыспат аргыһын, күндү балтыбын, дьүөгэбин Евдокия Васильевнаны дьоһун сааскын туолар үтүө-мааны күҥҥүнэн истиҥник иэйэн эҕэрдэлиибин. Евдокия Васильевна биһиги икки өттүттэн аймахтыыбыт. Уонна иккиэн ийэлэрбит аатынан сүрэхтэммит биир өрүттээхпит. Өссө эт саастыыбыт, ол курдук мин киниттэн ыйтан ордук кэм эрдэ төрөөммүн эдьиий аатын сүктэҕим. Дуня биһиги оҕо сааспытыттан биир түөлбэҕэ Дүпсүҥҥэ үөскээммит, сүүрэн-көтөн Дүпсүн кырдалыгар сүүрэн-көтөн, бииргэ үөрэнэн, биир кэмҥэ студеннаан, олохпут суолун устун баччааҥҥа диэри эн-мин дэһэн эҥэрдэһэн кэллэхпит. Дуня оҕо сааһыттан сүрдээх сэмэй, аламаҕай майгылаах, били этэргэ диэри оччоттон баччаҕа дылы уу кыыһын курдук уруумсах. Так, кини оҕону кытта оҕо, эдэр эмэн дьону кытта биир тэҥ сыһыаннаах. Ол иһин даҕаны оччоттон баччаҕа диэри кини кини тула куруук дьон тардыһар, кини кини баар буоллаҕына кэпсээн-ипсээн, күлүү-үөрүү бөҕө буолар. Дуня мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьар майгылаах, сөбүлээбэтэҕинэ утары сирэйгэ этэр этэр көнө судургу майгылаах, истиҥ дьүөгэ, эрэллээх доҕор. Бэйэтин тула аймахтарын түмэр, киһиэхэ барытыгар бэриллибэт үтүө хаачыстыбалаах, ол курдук кини аатын ааттаан ыраахтан-чугастан уруу-аймах дьонноро, табаарыстара кини тула туруук куруутун мунньустан кини түөлбэтигэр, дьиэтигэр-уотугар ыалдьыттаан, күлэн-үөрэн, кэпсэтэн, санаа атастаһан ааспыт түгэннэрэ элбэх, кини оҕолорун, сиэннэрин этэ да барыллыбат. Евдокия Васильевна сатабыллаах хаһаайка, кини сандалыта куруут өлгөм астаах-үөллээх, Дьыл хайа да кэмигэр мэлдьи дэлэй-холой хаһаастаах киһи. Оҕуруотчут бастыҥа, баай уоппутуттан кэпсии-ипсии, дьоҥҥо-сэргэҕэ сатабылыттан бэссэн. Ханнык баҕарар араас нэһилиэк да иһинэн улуус даҕаны, республиканскай даҕаны мероприятие тэрээһиннэргэ мэлдьи ситиһиилээхтик кыттарын биһиги астына үөрэ истэбит уонна хайдах кини барытын маны успейдыырын сөҕөҕүн эрэ. Маны таһынан Евдокия Васильевна олоҕун кэрчиктэриттэн үлэҕэ-хамнаска олоҕор ситиһиилэрин сурукка, бичиккэ тиһэр идэлээх. Били этэргэ дылы суруллубут суоруллубат. Кэлин даҕаны өттүгэр кэнчээри ыччаттара бу ийэлэрэ, ийэлэрэ суруйан хаалларбытын үйэ тухары кэриэс гынан үтүө өйдөбүл кэрэ кэпсээн оҥосто сылдьыахтара буоллаҕа. Эргиччи эриэккэс үтүө киһи балтым туһунан төһөнү баҕарар киһи кэпсии олоруон сөп. Сааһырдым диэн самныбакка, кырдьыыга кыттыспакка, бу курдук хаалбыт олоххо үтүөнү үксэтэ, кэрэҕэ кыттыһа, 100 сааскар диэри сэгэлдьийэн, Орто дойду олоҕун симээн, дьоллоохтук, соргулаахтык өр сылларга биһиги ортобутугар олор диэммин бастыҥ баҕа санаабын этэбин. Уонна тапталлаах балтыбар Евдокия Васильевна эйиэхэ анаан маннык хоһоон ааҕабын. Кэмсинимэ олорбут олоххуттан, туолбатах баҕа санааҕыттан, ситиспэтэх сыалгыттан, дабайбатах очуостаргыттан. Кэмсинимэ этиллибит тыллартан, эргиллибэт түгэннэртэн эдэр саас элэс гынан номнуо сааһырыы кэлбититтэн. Кэмсинимэ хахсаат тыал дьылҕаҕын таарыйан ааспытыттан, Үөрүү, хомолто биир тэҥҥэ эн олоххор ыалдьыттаабытыттан, дуоһуй кыра оҕолуу кыраттан да үөрэҥҥин, истиҥ иэйии хомолто оргууй дууһаҕын кууһарыттан, дуоһуй кэрэ көстүүттэн, ардахтан, хаһыҥтан, тымныыттан, дуоһуй үөрүүттэн, хайҕалтан, баҕар, тыйыс да сыһыантан. Дуоһуй бүгүҥҥү олоххуттан, бүгүн Олоҕу айаргыттан, бүгүн күнү көрсөргүттэн, бүгүн баҕар сыыһаргыттан. Ахтыыны оҥордум Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Евдокия Степановна Решетникова. Ойор тэбэр оҕо сааһа уонна оскуолаҕа үөрэнэн сырдыкка, кэрэҕэ тардыспыт кэмнэрэ манна ааспыттара. Онтон салҕыы Алдан өрүһүн үрдүгэр турар Чэриктэйгэ дьоно көһөн, онно олохсуйан, төрөөбүт дойду оҥостубуттара. Биһиги Евдокия Васильевналыын, Дунялыын сырдык, ыраас хааннаах Кугас куудуратыҥы хойуу баттахтаах, кыраһыабай кыыһы кытары республика биир кырдьаҕас үөрэҕин үөрэҕин кыһатыгар үгүс элбэх үтүө традициялардаах, үөрэх бастакы наркома Иван Николаевич Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатыгар 1957 сылтан 68 сылга дылы бииргэ үөрэнэн оскуоланы бүтэрбиппит. Оччолорго нулевой класс диэн баара, бу бүтэһик сыллар этэ. Биһиги 68 сыллаахха икки кылааһынан 52 буолан бүтэрбиппит, онтон 18 оҕо учуутал идэтин талан республика араас оскуолаларыгар, үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлээн кэллибит. Дуня оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕинэ олус сэмэй, үтүө табаарыс этэ. Кини элбэх оҕолоох, үлэһит дьиэ кэргэҥҥэ улаатан, туохтан даҕаны иҥнэн турбат, тэрийэр дьоҕурдаах үлэһит үтүөтэ этэ. Ол курдук оччолорго олус элбэх субуотунньуктар, сүөһүгэ эбии аһылык бэлэмнээһин, хотон хаарын түһэрии, саһаан эрбээһинэ, Оскуолаҕа уонна кылааска генеральнай уборкалар, аата-ахсаана биллибэт элбэх үлэлэр буолаллара. Онно барытыгар Дуня баһылыыр-көһүлүүр оруолалара, кини бар группата хаһан баҕарар бастакы миэстэни ылара. Дуня бастыҥ спортсменка этэ. Ол курдук кини ордук хайыһарынан, баскетболунан, волейболунан, туризмынан дьарыктанара. Оскуола уонна кылаас сборнай хамаандатын чилиэнэ этэ. Кини бу спорка ордук үчүгэйдик лидерскэй хаачыстыбата көстөрө. Ол курдук холобур биһиэхэ тохсус, онус кылаастарга Николай Дмитриевич Дьячковскай диэн математик учуутал кылаас салайааччытынан ананан үлэлээбитэ. Кини кылааска киирэн бу нэдиэлэҕэ маннык күрэхтэһиилэр буолаллар, онно хамаанда тэринэн кытыннахытына табыллар диирэ. Оҕолор онно утары уһаппакка, кэҥэппэккэ хамаанда тэринэн ким туох форматын, форманы кэтэрин, ханнык эмблемэни оҥостору барытын дьүүллэһэллэрэ. Онно Дуня олох баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылара. Кини тылын оҕолор бэркэ үчүгэйдик истэллэрэ. Күрэхтэһиилэргэ ордук параллельнай Б кылааһы кытары илин-кэлин түсүһүү, кыайыы үөрүүтүн, кыаттарыы да хомолтотун билэн олус күүрүүлээхтик күрэхтэһэллэрэ. Аныгыскы атын күрэхтэһии буолуор дылы бу күрэхтэһиини ырытыы, быһаарсыы олус эмиэ өрө күүрүүлээхтик барара. Дуня Ны кытары бу сборнай хамаандаҕа күүстээх спортсменкалар бааллара, ол курдук Мотя Алексеева, Муся Ховрова, уолаттарга Володя Соловьев, Коля Рожин, Кеша Алексеев, Алеша Бурнашов уонна да атыттар бааллара. Дуня наһаа сытыы хотуу тыллаах, дьээбэлээх тыллаах этэ. Ол курдук кини ордук тыл уруоктарыгар историяҕа үчүгэйдик үөрэммитэ. Ол да иһин холобура оҕолор оҕо курдук уолаттарбыт мэниктээри, дьээбэлэнээри гыннахтарына сытыытык уот харахха этэн тохтотолуур этэ. Уолаттар даҕаны кини тылын наһаа истэллэр этэ. Киниэхэ бу дьээбэлээх кэпсээнин, күлүүтүн, күлүүлээх өрө күүрүүлээх кэпсээнин иһин биһиги биир кылааһынньыкпыт Костя Шелковников маннык суруйан турардаах хоһоонунан: «Сэргэх киһибит Дьэбдьиэй, өссө тугу сэһэргиэй, дьүөгэлэрин күллэртиэй, билбэттэрин биллэртиэй» диэн. Онон биһиги Дуунньабыт Оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр үтүө эрэ өйдөбүлү хаалларбыта. Саамай биһиги биир кылаас биир сүрүн лидерэ этэ. Ол кини ол хаачыстыбалара кини кэлин учуутал да буолан үлэлииригэр үчүгэй олох улаханнык көмөлөспүт буолуохтаах. Бүтэһикпэр Дуняҕа анаан маннык кыра Хоһооно аныыбын: Дьоһун мааны киһибит, Дуня кыыспыт биһиэнэ, дьоҥҥо үтүө сыһыана, дууһалыын кэрэтэ, дьикти сэмэй майгыта долгутара барыбытын олох кыра сааһыттан дьаһайар, тэрийэр дьоҕура, үлэҕэ, спорка ситиһиитэ үтүө холобур буолара. Күндү Евдокия Васильевна, Дуня, эйигин 75 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна активнай позицияҕын ыһыктыбакка, куруутун күлэ-үөрэ, дьээбэлээҕи кэпсии-ипсии, доруобайдык, үчүгэйдик олороргор баҕарабын. Баһыыбаларын. 1970 сыллаахха Саха государственнай университетын историко-филологическай факультетыгар саха тылын уонна литературатын салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Мин Евдокия Васильевна Бочкареваны, Дусяны, Дуняны кытта 5 сыл университет саха алаатыгар бииргэ үөрэммитим. 1970 сыллаахха улахан куонкурсу ааһан киирбиппит. Биир миэстэҕэ сэттэ оҕо баар диэн буолар этэ. Ол иһин буоллаҕына ол сылдьан били экзамен бириэмэтигэр кими да өйдөөн көрбөтөхпүн даҕаны оттон уонна улаханнык элбэх элбэхпит бэрт буолан билсибэтэхпит буоллаа дии. Онон ити үөрэххэ киирэн баран биирдэ үөрэх маҥнайгы күнүгэр дьэ бииргэ үөрэнэр оҕолорбун көрүтэлээбитим. Онно көрдөхпүнэ Дуня бу кини 1994 сыллаахха бэйэтин олоҕун туһунан кинигэ таһаарбыта. Онно аахпытым кини ийэтин туһунан суруйбут. Онно маннык ийэтин ойуулаабыт. Ийэм хоп-хойуу уһун сырдык суһуохтаах, көбүс-көнө уҥуохтаах, ис киирбэх үчүгэй дьүһүннээх, сырдык харахтаах, толору эттээх-сииннээх саха далбар хотуна этэ. Олус дьээбэлээх, уус-уран баай тыллаах-өстөөх, сахалыы өйдөөх-санаалаах, асчыт, хаһаасчыт, иистэнньэҥ киэнэ бэрдэ, кыраттан да үөрэрэ, хаһан даҕаны санаатын түһэрбэтэ, киэҥ-холку көҕүстээҕэ, дэлэй-холой астааҕа-үөллээҕэ диэн суруйар. Оруобуна бу биһи Дунябыт бэйэтин мэтириэтэ. Ол аата кини оруобуна ийэтин курдук эбит, ийэтин суоллаан ити курдук үрдээх кыраһыабай, буралла сылдьар будьурхай баттахтаах, сырдык будьурхай баттахтаах, куруук күлэ-үөрэ сылдьар кыыс этэ. Уонна оттон оччоттон баччааҥҥа дылы мин ити улахан уҥуохтаах дьоннорго ымсыырар буоламмын Дуняны наһаа үчүгэйдик саныыр эбит улахан уһун баҕайы кыыс курдук көрөр этим. Онтон инньэ гынан онтон бу 5 сыл бииргэ үөрэммиппит биһиги курспут сүрдээх эйэлээх этэ. Кыра курстарга сылдьаммыт олох бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн уруокпутун бииргэ ааҕан тус-туһунан да уопсайдарга олордорбут, мустаммыт уруокпутун бииргэ ааҕар буолар этибит. Инньэ гынан буолуоттун бары тутуспутунан биһиги 25 буолан бу университеты бүтэрбиппит. Университекка үөрэнэр кэммитигэр Дуня Сэргэлээх уоттара диэн ити биллэр-көстөр улахан билигин өтө ахтыллар, үрдээҕин ахтыллар Эрчимэн салайбыт Сэргэлээх уоттара диэн литературнай куруһуокка сылдьыбыта. Онно сылдьан истиэнэ хаһыатын секретарэ этэ. Инньэ гынан сүрдээх общественнай үлэлээх буолан этэргэ дылы биһиги кинини аҕыйахтык көрөрбүт эбитэ буолуо. Онтон уоннаттан оскуолаттан ыла быһа кини спортка көхтөөх буолан волейболга, хайыһарга оскуолаҕа секцияҕа сылдьан, онтуотун салҕаан университекка эмиэ хайыһар секциятыгар сылдьыбыта уонна бу туох факультет сүүмэрдэммит хамаандатыгар сылдьан кини үс сылы мэлдьи бу факультет чиэһин көмүскээбитэ, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыта. Кинини хайыһарга Мария Остроухина диэн хайыһарга маастар нуорматын толорбут тренергэ дьарыктаммыта. Уонна оттон биллэн туран аны сайын аайы строй этэрээккэ барыы кэлии буолааччы. Онно эмиэ Дуня активнай киһи буолан бу аан бастаан тэриллибит Аргыс Хэттуун биир диэн 70 аргыс 70 сыллаах бастакыбыта буолла дии тэриллибит Усуруй этэрээккэ барбыта. Онно биир тоҕол хайын үлэлээннэр кинилэр бу университет устуруй этэрээттэрин ортотугар бастакы миэстэни ылан тураллар. Онтон аргыс 71 диэн аата 71 сыллаахха эмиэ ити хамаататыгар киирэн эмиэ үлэлээбитэ, эмиэ ситиһиилээх этилэр. Инньэ гынан булаати командирдара улахан мэтээлинэн наҕараадаламмыта уонна Дуня эмиэ биллэн туран оччоттон баччааҥҥа дылы күүстээх ханнык баҕар үлэттэн толлон турбат, ханнык баҕар үлэни толорор кыахтаах буолан итиннэ эмиэ бастыҥнар ортолоругар ааттанан харчынан бириэмийэлэммитэ. Ону ити сувенир кэмигэр биллэн туран Дуня эдэр ыччат ортотугар тэбис-тэҥҥэ сылдьан итирдик эрчимнээхтик, тэтимнээхтик үөрэммитэ, син дьарыктаммыт, араас дьарыгынан дьарыктаммыта. Дуня төрдүс курска сылдьан ити техфак бүтэһик курсу үөрэнэр уолугар кэргэн тахсыбыта. Тутуу үлэһитэ буолуохтаах уолга инньэ гынан 74 сыллаахха кинилэр бу Сайсары рестораҥҥа сыбаайбалаабыттара. Ол сыбаайбааһы дьиэбиппит биллэн туран үрдээх биһиэхэ тыа оҕолоругар көрдөххө. Наһаа үчүгэй сыбаайба буолбута. Дуся наһаа кыраһыабай этэ, куруук буоларын курдук. Уонна оттон үөрэхпитин бүтэрэн, 75 сыллаахха бары улуустарынан тархаспыппыт. Инникинэн булан 25 киһиттэн 13 киһи учууталлыы барбыппыт. 9 киһибит журналист буолбута. Уонна онтон уоннааҕылар бэчээт эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ, уонна культура эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ. Инникинэн бары тооннубутун булан, били бары үлэһит буолан бу этэргэ дылы үйэбитин моҕоотубут, ууша орохтор үлэлээн бүттүбүт диэххэ. Бары сынньалаҥҥа олоробут, оттон Дуунньабыт үөрэҕин бүтэрэн баран ити бэйэтин дойдутугар үлэлээн баран Павловскайга кэлэн үлэлээбитэ. Ол Павловскайга кэлэн биллэн туран бу Алексей Алексеевич Кулаковскай нэһилиэстибэтин оскуолаҕа үөрэх, иитии процеһыгар киллэриигэ күүстээхтик, тэтимнээхтик үлэлэспитэ, оскуола коллективына бүтүннүүтэ. Инньэ гынан былаана ити үлэни барытын Евдокия Васильевна салайар эдэр корреспондент куруһуогун оҕолоро сырдаппыттара. Ити барыта холобура кинигэ буолан тахсан, билигин это республика бу оскуола уопутун бэркэ диэн билэр. Уонна оттон ол туһунан эмиэ туспа кэпсээн, биһиги үөрэхпитин бүтэрэн билиҥҥээҥҥэ дылы бэйэ-бэйэбитин кытта билсэбит, көрсөбүт. Онон буоллаҕына биһи Дунябытын, Дусябытын, Евдокия Васильевнаны бу өрөгөйдөөх юбилейинэн эҕэрдэлиибит уонна биллэн туран кини доруобай буоларыгар, уһуннук олороругар баҕарабыт уонна биллэн туран сиэннэрэ ситиһиилээх буоллуннар, баай-талым олохтоннунар, дьол-соргу эрэ аргыстастын. Хайдах учуутал идэтин талбытын туһунан Евдокия Васильевна ахтар. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги педагогическай үлэ бэтэрээнигэр Бочкарова Евдокия Васильевна ыалдьыттыыбыт. Евдокия Васильевна, эһиги былаана учуутал буоларгытыгар эһиэхэ ким сүбэлээбитэй? Мин дьоннорум, мин бэйэм төрдүм Уус Алдан, ону дьоннорум үөрэхтэрэ суох этэ. Ол гынан баран наар үөрэнин да үөрэнин. Ол саҕана биһи 66 сыл аасконну бүтэрбитим, ол 60 сыллардааҕы киһи аҕанааҕы ыччаттар былааны учуутал, быраас, ветеринар, зоотехник уонна ити кооперативнай сибээс үлэтин үөрэҕиттэн атын олор билбэт этибит, киһи үксэ учууталга уонна бырааска киирэр этэ. Ону мин былаана бастаан оскуоланы бүтэрэн баран геолог буолуохпун наһаа баҕараммын инженерно-техническэй факультекка туттарсыбытым, ону били ахсааҥҥа наһаа үчүгэй уоҕатым билин кыайан киирбэтэҕим. Онтон туран икки сыл Верханскай улууһугар бараммын Эггэс диэн ити киһилээх хайа баар сиригэр бараммын икки сыл баспытааталлаабытым. Ону икки сылбар интернеккэ үлэлээбитим, сэбиэдиссэйдээбитим. Ону наһаа сөбүлээбитим оҕолорбун кытта мудьустаарбын. Ол иһин кэлэммин үөрэх саха тылыгар киирбитим. Устудьуон сыллара эдэр саас саамай чаҕылхай кэмнэрэ Сэргэлээххэ ааспыттара. 1971 1972 сылларга эдэркээн студентка Евдокия икки сайын алгыс тутар этэрээти кытта үлэҕэ сылдьыбыта. Бу манна инженернай-техническэй факультетка үөрэнэр эдэркээн үлэһит уолу Семену көрсүбүтэ. Евдокия Васильевнаны дьоһун сааскын туолбут дьоро күҥҥүнэн иһи дьиэ кэргэҥҥитин, оҕолоргутун, урууларгытын, аймах бөлө дьонноргутун барытын биһи дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Биһи дьиэ кэргэнтэн аты биһи эһигитини кытта биһэн тахса сыл бу орто дойду омоонноох суолун устун эмдэй-сэмдэй аргыстаһан кэлбит курдук буоллубут. Сэмэнниин иһи аҕаҕытын кытта биһи бу университекка бииргэ үөрэммиппит, ааскабыт бу турар. Тутуу инженерин идэтин ылаарыбыт 5 сыл бииргэ үөрэнэн ити университеты бүтэрбиппит. Биир хоско олорбуппут, биир тыынынан сылдьыбыппыт. Онтон бу бастакы Саха сирин студенчествотыгар 69 сыллаахтан 68 сыллаахтан университекка строй этэрээттэрэ тэрийии буолбута. Ол онно биир бастакынан дьэ бу Семен Николаевич биһи курспут дьонноро мустаммыт дьэ бу Маалыкайга бастакы студенческай тутар этэрээккэ бараммыт үлэлээбиппит Ньурба иһиригэр. Бу дьэ 2-3 миэстэлээх хотону тутаммыт Маалыкай иһиригэр дьонугар-сэргэтигэр үрдээх үөрүүнү, үрдээх сонун событиелары аҕалбыппыт. Ол курдук университет туһунан кэпсэтиилэри, хайдах үөрэххэ киирэри, туох туохтаах туох идэни ылалларын кэпсиир этибит. Онтон иккис түһүмэҕинэн буолла биһи Евдокия Васильевнаттан строй отряд аргыс тэҥэ түбэһистибит. Строй отряд аргыс диэн тутар отряд бу Уу Алдаҥҥа, Уус Тааттаҕа Ороччунан Алексеевскай оройуон билигин Таатта оройуонугар ол онно эмиэ хотон тутутар үлэлээбит. Инньэ гынаммыт олохпут суола ити курдук утуу-уһубу солбуһан баран испитэ. Аны Евдокия Васильевна биһи ийэбитин кытта бииргэ үөрэнэр саха тылыгар мин Сэмэнниин бииргэ үөрэтэрэ үөрэнэр курдук үөрэхпитин этэҥҥэ түмүктээн бараммыт атын-атын оройуоннарынан тарҕаан үлэлээтэхпит дии. Онтон кэнники дьэ олохпут суола кэлэн эмиэ түмүллэ түспүтэ бу биһиги төрөөбүт оройуоммутугар Мэҥэ Хаҥаласка Нөөрүктээ иһигэр мин манна Переленскэй ол иннинэ 875 нүөмэрдээх ПМК тутар учаастагы манна халайар эрдэхпинэ Сэмэн кэлэн, Сэмэнниин кэлэммит ити бу Нөөрүктээн нэһилиэгэр баар улахан тутууларга үлэлээбиппит. Ону Сэмэн ити бу кулууп дьиэҕэ прорабынан үлэлээбитэ. Ону биһиэхэ бу өйдөбүнньүк хаалбыта бу ыйда тутуу Кулууп тутуутун дьиэтэ. Манна дьэ кини туох баар билиитин, көрүүтүн, уопутун, сүрэҕин сылааһын барытын биэрэн үлэлээн ити дьиэ тутуутугар сүрдээх улахан оруоллаах. Ону билигин мин ити таһыттан да көрдөхпүнэ, иһигэр да хаама сылдьан көрөммүн наар этэбин бу Сэмэн үлэлээбит Дьиэтэ-уота киниэхэ бу памятник буолан кинини өйдөтө-саната турар. Ол кэнниттэн дьэ олохпут аргыайдык бэйэтин сиэринэн баран испитэ Сэмэннээх Дуня үчүгэй баатык дьиэ-уот туттан, сүөһү-ас ииттэн, оҕуруот бөҕөнү олордон, оҕолорун барытын ол тула түмэн, үлэлээн-хамнаан, олох хаамыыта түргэн оҥостук кэлэн-сэлэн ааһан испитэ. Онтон кэнники дьэ ол доҕорбут ыарахан ыарыы туохтаан булан буота дойдуттан барбыта. Ол да буоллар Дуня бэйэтин олоҕун дьонун-сэргэтин ити түмэн сибилигин үлэлии олороруттан сүрдээҕин астынабын. Тоҕо диэххинэ кини түөлбэтин син биир түөлбэтигэр баар туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар, оҕуруот аһын, сир аһын олордууга нэһилиэгэр даҕаны, оройуонугар даҕаны, республикаҕа даҕаны куруутун кыттан үлэлии-хамныы олорор. Онон тугу элбээтиэхпин өттөн бииргэ алтыһан кэлбит доҕорбут кини оҕолоро, сиэннэрэ бары ийэлэрин, эбэлэрин тула түмсэн үөрэн-көтөн борто бараан дойдуга дьоллоохтук, уһуннук дьоллоохтук олордуннар. Бэйэлэрин бу Дьөгүөрэптэр аҕа ууһун хаҥатан, ийэ ууһун барҕартан уһун дьоллоох олоҕу олордуннар диэн баҕа санаабын алгыс тылбын этэбин. Евдокия Васильевна 1975 сыллаахха үрдүк үөрэх дипломнаах төрөөбүт оройуонугар Бороҕоҥҥо тахсыбыта. Онно Мүрү орто оскуолатыгар уһатыллыбыт күннээх курууппаҕа иитээччинэн үлэлээбитэ. Кэргэн тахсан, икки уол оҕону төрөтөн, кэргэнинээн Семен Николаевичтыын 5 сыл үлэлээн баран Павловскайга көһөн барбыттара. Евдокия Васильевналыын оҕо ааспыттан билэбин. Үөрэнэр кэммэр биир курска, биир группаҕа 5 сыл үөрэммиппит. Үрдээх кэпсэтинньэҥ, үөрүнньэ-көтүнньэҥ Дуняны бары түргэнник ылынан үчүгэй баайдык үөрэ-көтө 5 сыл этэҥҥэ ааспыта. Онтон кинилэр үөрэххэ уруок аныыллар этэ, онно ананан атын сиргэ баран кэлэн баран мыт иккиэн Павловскайга олохсуйардыы тиийэн кэллибит. Онтон манна кэлэн көрсүбүппүт. Кини кэргэнэ Соловьев Семен Николаевич мин кэргэним Петр Петрович тыын бииргэ үөрэммитэ тутууһалаатыгар. Онон тута билсиһэн бииргэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Уопсайынан оскуола диэн сүрдээх киһи сайдар сирэ, үүнүүгэ-сайдыыга, кэрэҕэ тардыһар сири. Онон сүрдээх үчүгэй идэни таламмыт онно үйэбит тухары биир аанаһан баран сабыахпытыгар дылы бииргэ үлэлээтибит. Евдокия Васильевна саха тылын учууталын быһыытынан үүнэргэ-сайдарга кыһаллан туох баар оскуола ыытар тэрээһиннэригэр барыта актыыбынайдык кыттан кэлбитэ. Тугун бастатан туран уруок уруок таһымын үрдэтэр, оҕоҕо сыстар, оҕо үөрэнэр баҕатын күөттүүр гына сүрдээх үчүгэйдик ылсыһан бэйэтэ КУСУ демократичнай ньымалар онуоха аналлаах бары технологияны билэргэ кыһаллан үчүгэй баатык оннун булан суолун-ииһин тэлэн үчүгэй баайытык үлэлээн кэллэ. Онтон научнай үлэҕэ кини эмиэ активнайдык кыттар этэ. Ол курдук оскуола иһигэр, улуус иһигэр научнай ааҕыыларга араас теманан элбэхтик кыттыбыта. Ол курдук өс хоһооннорун ис хоһоонноро диэн дакылаатынан республикаҕа тиийэн бииргэ кыттыбыппын өйдүүбүн. Онон кини атын учууталлары кытта научнай үлэҕэ кыттарга угуйар холобур буолар киһи этэ. Онтон методическай холбоһукка салайан эмиэ хаста сыл үлэлээбитэ. Онно биһиги эмиэ ол үлэбит ирдэбилинэн араас саҥаттан саҥа ньымалары үөрэтэн, онтон кэлин Кулаковскай ааҕыытын үрдүк таһымҥа республиканы кытта биллэр гына киэҥник тэрийэн үлэлэппиппит. Онно Евдокия Васильевна пресс-киин курдук туох баар биһиги үлэбитин барытын республика хаһыаттарыгар элбэхтик кэпсээн-ипсээн ыстатыйаларынан, оҕолор ыстатыйаларынан сүүһүнэн суруйбута. Онон онно журналистикаҕа да киирбит оҕолор бааллар. Онон кинини оннук тылы бэрт үчүгэйдик үлэлээбитэ. Евдокия Васильевна бары да нэһилиэк бары тэрээһиннэригэр, оскуола бары тэрээһиннэригэр үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ, активнайдык кыттар этэ. Онно холобур туох баар художественнай самодеятельность күрэхтэһии ыытыллар эстафетатыгар, спортивнай да күрэхтэһиилэргэ туох баар араас оҥоһуктары да көрдөрүү быыстапкатыгар, дьэ туохха барытыгар нэһилиэкпитигэр баар хаамай актыбыыс дьахталлартан биирдэстэрэ, онон кини дэриэбинэ олохтоохторо бэрт үчүгэйдик кинини билэллэр, ытыктыыллар. Онон бу 75 сааһын туолар юбилейын көрсөн нэһилиэк музейыгар стендэ арыллан үөрэ кэтэһэбин уонна. Дэриэбинэ олохтоохторо манна тохтоон ээ биһи баһылыйымнабыт эбит диэн хайгыы көрөн сэргээн ааһыахтара диэн эрэнэбит. Онон барыгытыгар маннык түгэн үөскээбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. 1980 сылтан 2006 сылга дылы Павловскай орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлээн, кэнчээри ыччакка төрөөбүт тыл сүмэтин иҥэрэргэ үгүс сыратын биэрбитэ. Бочкарева Евдокия Васильевна мин завыбынан үлэлиир кэммэр бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Оччолорго бэһис базисный учебный план киирбитэ, онно уруок таһынан проектные часы диэн киирбитэ. Бу чаастарга учууталлар бэйэлэрэ сөбүлүүр хайысхаларынан программа оҥороннор үлэлэспиттэрэ. Онно Евдокия Васильевна эдэр корреспондент диэн программаны оҥорон элбэх оҕону уһуйбута. Оччолорго компьютер саҥа киирэн эрэр этэ, ону кини бэрт түргэнник үөрэммитэ уонна оҕолорун статьяларын бэчээттэтэр этэ, оҕолорго да бэчээттэтэр этэ уонна элбэх статьялара хаһыакка тахсыбыта. Ол оскуолабыт историятын кэрэһиттэрэ буолаллар. Евдокия Васильевна бу проега, оскуола инновационнай проегар удьуор утума ол аата профильнай үөрэхтээһин оскуола хайысхатыгар бэрт үчүгэйдик киирэн биэрбитэ. Кини оҕолору бу корреспондент, журналист үлэтигэр ол аата уһуйан үлэлээбитэ. Евдокия Васильевна үрдээх үлэһит, суруксут, үлэтин үчүгэйдик сааһылыыр, түмэр учуутал быһыытынан уонна айымньылаах үлэһит учуутал быһыытынан бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кылаас салайааччытын быһыытынан Евдокия Васильевна 1989, 1995, 1998, 2006 сыллардаахха кылаастары түмэн ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Үгүс үөрэнээччини олох киэҥ суолугар эрэллээхтик үктэннэрбит үтүөлээх учуутал. Күндү Евдокия Васильевна, кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин! Өр сылларга уустук, сыралаах, эппиэтинэстээх учуутал үлэтин үлэлээн, биһиэхэ билии биэрбиккитигэр махталбын тиэрдэбин. Эһиги олоххутун ыарыы, кыһалҕа тумуннун, күөх халлааҥҥыт өрүү чаҕылхай күннээх, тулалыыр эйгэҕит баай-талым олоҕунан барҕара туруохтун. Чугас дьоҥҥут сылаас тапталынан кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыҥ. Эҕэрдэни кытта Антонов Леонтий Иванович. Күндү Евдокия Васильевна, эйигин үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибин. Эһиги олоххутун ыарыы, кыһалҕа, кутурҕан тумуннун. Күөх халлааҥҥыт өрүү чаҕылхай күннээх, тулалыыр эйгэҕит баай-талым олоҕунан барҕара туруохтун. Күндү убаастыыр учууталбытын Евдокия Васильевнаны юбилейдаах төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги оскуолаҕа үөрэммит кэмнэрбитин наар саныыбыт, ахтабыт. Евдокия Васильевна биһиэхэ саха тылын үөрэппитэ уонна кылаас салайааччытын үлэлээбитэ. Кини биэрбит билиитэ, көрүүтэ, сүбэтэ-амата биһиги күннээҕи олохпутугар туһанабыт. Евдокия Васильевна бу төрөөбүт күҥҥүнэн өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммын уһун дьоллоох олоҕу баҕарыам этэ. Оҕолорун, чугас дьоннорун үөрүүлэринэн, көтүүлэринэн уйдараҥҥын өссө уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабын. Күндү учууталбын Евдокия Васильевнаны юбилейдаах күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр үтүөнү-кэрэни! Күндү учууталбыт Евдокия Васильевна, юбилейгынан, куруутун үчүгэй сонуннары, күнтэн күн аайы олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥаны билэ-көрө сылдьаргар баҕарабын. Евдокия Васильевна төрөөбүт күҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу биһигини саха тыыннааҕы учуутал үөрэтэн бу күн аайы дойдубут киинигэр дьоллоох Дьокуускай куоракка күн аайы хатыы дьолун бойуокканы кытта тэйимээрибин. Бу оһуохай илиитинэн уманан күн аайы хаамабын, сарсыарда киэһэ. Ол дьоммунаар биһигини сахалыы тыыннаах учуутал Евдокия Васильевна үөрэппитэ диэн астына саныыбын. Уонна бэйэм оттон наар айанныыр буоламмын Дьокуускай, Саха сирин биир гына тугу Россияны тас да дойдуларга элбэхтик айанныыр буоламмын онно сылдьаммын наар сахалыы тыыммын тута сатааммын тутаммын сирбин халкыы сылдьабын. Өрүһү туораатахпа өрүһү суол саҥа суол төрдүн буллахпа суол төрдүн уонна айылҕаҕа тыаҕа таҕыстахпа күөллэргэ тыаҕа сискэ таҕыстахпына наар алҕыы аһата сылдьабын. Евдокия Васильевна биһиэхэ саха тыыннаах учуутал буолан элбэҕи биэрдэ диэммин астынаммын махтаныам этэ уонна доруобуйаны дьоҥҥо олоҕу Аан дойду абылаҥ кэрэтин алгыстаах аартыгын арыйан, сир үрдүн ситтэрбэт дьиктитин сүрэххэ сүүмэрдээн, оҕо аймах сүрэҕэр үөрэҕирии эйгэтигэр умуллубат уот төлөн кутааны умаппыт, оҕо саас умсулҕан иэйиитин оһуордаах олугун уурбут убаастыыр учууталбын Евдокия Васильевнаны көмүс көмүрүө хаар үллүктээх чысхаан тыалынан кыскыйар кырыа кыһын илдьитэ буолаҥҥын Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн, өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн үөрэн-көтөн туран урааҥхайдыыр уйдуугун сахалыы айхаллыыбын. Бу сыллар устата төһөлөөх элбэх ыччакка кустук сэттэ өҥүнүү чиримнии суһумнуур, алаас симэҕинии сиэдэрэй, Элиэнэ бэлиэ эриэккэс, үрүйэ уутун ыраас илгэлээх ийэ тылбыт нөҥүө олоххо суолларын булунууларыгар олук уурбутум буолуой. Эн үөрэппит оҕолоруҥ билигин республика араас муннуктарыгар талбыт идэлэринэн дьон-сэргэ махталын ылан үлэлии-хамсыы сылдьаллара. Эн, Евдокия Васильевна, үтүөҥ. Биһиэхэ аҥаардас билиини эрэ буолбакка, олоххо, дьоҥҥо, төрөөбүт дойдуга, ийэ айылҕаҕа истиҥ сыһыаҥҥа үөрэппитиҥ. Бэйэҥ үөрэтэр предмеккэр тапталгынан, дириҥ билиигинэн иитэн таһаардыҥ элбэх үөрэҕири, тыа хаһаайыстыбатын доруобуйа харыстабылын эйгэлэригэр үтүө үлэһиттэри. Бу буоллаҕа учуутал үлэтин түмүгэ кини үөрэтэн, иитэн олох суолугар кынаттаабыт үөрэнээччилэрин махталлара. Эйэҕэс майгылаах, уйаҕас дууһалаах күндү учууталбын өрүү олох оргуйар үөһүгэр сылдьар талба талааннаах саха далбар хотуна, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн ырааһы эрэ ырыҥалыыр, кэрэни эрэ кэрэһэлиир күн-күбэй ийэтэ, сэргэстэһэ сиэттиспит сиэн оҕолордоох эйэҕэс эбээ, майгылаах бастыҥа, суобастаах ырааһа, үтүө-мааны киһи Евдокия Васильевна көҥүлү хоһуйар күөх халлаан күөрэгэй чыычааҕа, күөгэйэр күннэрдээх оҕо саас күндүтүн санатан, эн тиэргэҥҥэр көрүлүү дайдын. Күөх Нооҕой мутукча, дьэрэкээн сибэкки, мүөттэрдээх сыттара эдэрдии эрчими күннэтэ эбиэхтин, кырдьары билиммэт ача күөх айылҕа алтан отунан аҥаарыйан, ньургуһун отунан тунаарыйан, сир симэҕинэн сириэдийэн, кыыһар сардаҥаларынан сарсыҥҥы күҥҥүн сыдьаайа тыган тобус-толору дьолу тосхойдун. Айыыһытын аргыстастыын, иэйэхситин эҥэрдэстин. Эҕэрдэни кытта үөрэнээччин Мария Дьячковская-Долгунова Уйаҕас эдэркэн саастарга он биирис кылааһы бүтэрэн үрдүк үөрэххэ барарга үлүскэн үөрүттэн тэтэрэн Ким ыллыкка киллэрбит Үөрэх сырдыгын биэрбит Ытыкталлаах учууталбыт Евдокия Васильевна! Үөрэ-көтө үрүмэччилэнэр Үөрэх күннэрэ аастылар Оҕо сааһы кытары Олох киэҥэр сыстылар. Эҥин араас үлэһит буоланнар Олох дьолун оҥоро Бары тарҕаан бардылар. Ол да буоллар кинилэр Үүнэр үтүө саастарын Эйигин умнубаттар Ханнык да сир ырааҕа Хаһан, хайдах да буоллар Эн тылын сайаҕаһа Өлүөнэ дьону ииппит Кырдьаҕас учууталым Тапталлаах учууталбыт Евдокия Васильевна ылыы мин илиибиттэн ыччаттарын махтал! Уйаҕас эдэркэн саастарга он биирис кылааһы бүтэрэн, үрдүкү үөрэххэ барарга үлүскэн үөрүттэн тэтэрэн, күн диэки күстээхтик дьулуһан, күөрэгэй кэритэн айаҕын, күрэннэ Мин Павловскай орто оскуолатын 2001 сыллаахха бүтэрбитим, 36 выпускникпын. Бочкарева Евдокия Васильевна биһигини сэттис, ахсыс, тохсус кылааска кылаас салайааччынан үлэлээбитэ. Кылаас салайааччы быһыытынан даҕаны, киһи быһыытынан даҕаны Евдокия Васильевна олус кыһамньылаах, үтүө майгылаах, болҕомтолоох, төрөппүттэргэ даҕаны, оҕолорго даҕаны үөрэнээччилэрин дьиэлэринэн кэрийэр игин этэ. Онно-манна активно кыттар этибит, походтарга игин сылдьар этибит. Оннотон бу Евдокия Васильевнаҕа махталым муҥура суох. 36 выпустартан үтүө киһи быһыытынан, үтүө учуутал быһыытынан саныыбыт, ахтабыт. Евдокия Васильевнаны куруутун инник үтүө киһи быһыытынан саныыбыт. Учууталбытын Евдокия Васильевнаны юбилейинэн идэтик истинник 36 выпуск аатыттан эҕэрдэлиибит. Чэгиэн тэптин доруобуйаны өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Куруутун үөрэ-көтө сырыттын. Күндү таптыыр, убаастыыр учууталбытын Евдокия Васильевнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Евдокия Васильевна талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик оҕо сайдарыгар үгүс кылаатын киллэрбитэ. Үөрэппит оҕолоро эйиигин дириҥ билиилээх, бэриниилээх учуутал, улахан эйэлээх дьиэ кэргэн ытыктыыр, таптыыр ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ быһыытынан билинэбит. Биһиги ахсыс кылааска үөрэнэр сылбытыгар кылаас салайааччытынан анаммыта. Евдокия Васильевна саха тылын уонна литературатын үөрэтэрэ, хас биирдии уруога олус интэриэһинэй буолара, оҕо болҕомтотун бэйэтигэр тардар талааннааҕа. Уруоктарын бары өттүнэн үчүгэйдик тематын арыйара, уруогу таһынан араас интэриэһинэй кылаас чаастарын ыытара, дьөссө эдэр корреспонденнар диэн куруһуогу салайара, Бу куруһуокка биһиги кылаастан элбэх оҕо дьарыктаммыта, араас хаһыаттарга ыстатыйалара бэчээттэнэрэ, оскуола иһинэн буолар тэрээһиннэргэ учууталбыт иилээн-саҕалаан бары кыттарбыт. Саамай сөбүлээн кыттар тэрээһиммит күһүҥҥү ярмарка. Манна Евдокия Васильевна бэйэтэ олордубут оҕуруот аһын арааһын аҕалара, хайаан да бириистээх миэстэҕэ тиксэрбит. Хас сыл аайы туризм күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттарбыт, биир да оҕону туора туппат этэ, ким туохха талааннааҕын, кыахтааҕын өтө көрөн билэрэ, барыбытын араас этаптарга үллэртиирэ, Сүүрүү, уруһуй, балаакка туруоруута буоллун уонна да атын күрэхтэргэ барытыгар Евдокия Васильевна сүбэтэ-амата, мындыр өйө биһиэхэ күүс-көмө буолааччы. Хас биирдии оҕо ситиһиилээхтик кыттарыгар туох баар күүһүн-сыратын биэрэрэ, кимиэхэ эмэ мала тиийбэт буоллаҕына, барытын булан-талан, ситэрэн биэрэрэ. Ол да иһин буолуо, биһиги учууталбыт биһиэхэ иккис ийэ курдук буолбута. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа барыах иннинэ походка барарбыт Евдокия Васильевна аһылык арааһын астаан аҕалбыт буолааччы. Улахан кылаастар буолан походка хонордуу барарбыт, кутаа уот оттон миин буһарарбыт, араас оонньуулары оонньуурбут, киэһэтин мустан олорон кэпсээннэри кэпсэтэрбит. Учууталбыт наһаа да истиҥ сыһыаннаах аҕа оҕолору кытта. Оскуолабытын бүтэрэн баран, бары араас үөрэххэ киирэн да баран, учууталбытыгар каникулга мустан ирэ-хоро кэпсэтэрбит. Евдокия Васильевна остуола куруук толору астаах буолар, «Эйиэхэ баран көрсөөрү гынабыт» диэтибит да, хаһан даҕаны отказтаабат этэ, үөрэ-көтө көрсөр. Евдокия Васильевна кырдьар диэни билиммэккэ, оҕолорун сиэттэрин ортолоругар сайаҕас сыһыаҥҥынан угуттанан, үөрэ-көтө, үтүө сыһыаҥҥынан сыдьаайа сырыт, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Евдокия Васильевна саха тылын учуутала буолан, сүрүн үлэтин таһынан, 2001 сылтан 2006 сылга дылы «Айар тыл илбиһэ» диэн куруһуогу үгүс оҕону хабан таһаарыылаахтык үлэлэппитэ. Ол курдук, «Кэскил» өрөспүүбүлүкэ оҕо хаһыатыгар 183 нүөмэрдээх пуоһугар регистрацияламмыттара. Эдэр кэриспэндьиэннэр үлэлэрэ оройуон, өрөспүүбүлүкэ хаһыаттарыгар сырдатыллыбыттара. Күндү учууталбын Евдокия Васильевнаны бу үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Павловскай орто оскуолатын 36 выпуһа буолабын. Евдокия Васильевна биһигини бэһис кылаастан 11 кылааска диэри саха тылын уонна литературатын уруогар үөрэппитэ. Биһиги кылаастан айар тыл илбиһэ куруһуокка үһүө буолан утумнаахтык дьарыктаммыппыт. Бу куруһуокка биһиги элбэх ыстатыйалары оскуолабыт туһунан хаһыаттарга хаста даҕаны бэчээттэнэн турабыт. Ону таһынан «Күндээр үс» диэн Мэҥэ Хаҥалас үөрэнээччилэрин хомуурунньугар биир кэпсээним тахсан турардаах. Учууталбыт элбэх көрсүһүүлэри, биллиилээх суруйааччылары Павловскай библиотекатыгар аҕалан көрсүһүннэрэр этэ. Ол курдук мин учууталым туйаҕын хатаран, оскуоланы бүтэрэн баран Саха государственнай университетыгар саха тылын салаатыгар үөрэнэ киирбитим. Үөрэхпин ситиһиилээхтик бүтэрэн баран, идэбинэн хомойуох иһин үлэлээбэтэҕим. Ис дьыала уорганыгар үлэлии сылдьабын. Учууталым үөрэппит билиитэ мээнэ хаалбата. Бу ис дьыала уорганын 100 сыллаах юбилейыгар кинигэ таһааран турабыт. Онно сүрдээҕин диэн көмөлөспүтэ. Мин учууталбар махталым муҥура суох. Күндүтүк саныыр учууталбын Евдокия Васильевнаны бу өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү учууталбар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, уонна оҕолорун сиэттэрин тапталларыгар уйдараҥҥын уһун дьоллоох олохтоноргор Үтүө күннэн буолуохтун, күндү биһиги убаастабыллаах, ытыктыыр, тумус туттар учууталбыт, олус да элбэххэ эн биһигини үөрэппитин, күндү Евдокия Васильевна. Эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх, кэтэһиилээх, олус долгутуулаах кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн, үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпиттэн махтанан туран, үөрэн-көтөн, долгуйан туран, олуһун диэн долгуйан туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кырдьык даҕаны бу мин журналистика айар эйгэҕэ бу хардылаан киирэрбэр эн үтүө үөрэҕин, такайыыҥ, киэҥ билииҥ миэхэ төһүү күүс буолбута диэхпин баҕарабын. Кыра эрдэхпиттэн бу юный корреспондент, юнкор курдук кыра оҕо эрдэхтэриттэн баҕалаах, талааннаах оҕолор талааннарын арыйар бэйэн эмиэ сүдү улахан талааннааххын, күүстээххин. Онно эмиэ олус дириҥник махтанабын. Кырдьыга даҕаны бу былыргылыы, уруккулуу биһиги ватмаҥҥа, маркерынан араас суруктары тиһэммит бу Дьокуускайга, Дьокуускай куораттан араас бу нэһилиэктэргэ туох буола турар сойбот сонуннары хаһыат гынан тиһэммит биһиги Павловскай орто оскуолатыгар дьэ корпустарынан иилэрбит, элбэх ыстатыйалары суруйарбыт, Кэскил хаһыат биһигинэ суох олох сатаммат курдуга, онно Нина Протопопова киирэммит илэ бэйэтин кытары илии тутуһан, кэпсэтэн, Евдокия Васильевна бу сиэтэ сылдьан дьэ Дьокуускай куорат таас мэндиэмэннэринэн сырытыннаран, күүлэйдэтэн, Дом печати, бэчээт дьиэтигэр аан бастакыбытын киирэн хайдахтаах курдук долгуйбуппутун, элбэххэ үөрэммиппитин күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри наһаа үчүгэйдик харахпын симтэхпин аһыныыбын, долгуйабын уонна туох баар бу эн үөрэппит оҕолорун ааттарыттан уонна юный корреспондент диэн бу куруһуок үөрэнээччилэрин ааттарыттан дириҥ махталбытын, ытыктабылбытын биллэрэбит. Уонна күндү ытык-мааны киһибитигэр Евдокия Васильевнаҕа эйиэхэ кырдьары билиммэккэҕин бу курдук олох үөһүгэр, үөрэ-көтө өрүкүйэ сылдьаргар, оҕолорун, сиэттэрин эйигин арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар дьоллоох-соргулаах олоҕу уонна биллэн турар Өлүөнэ очуостарыны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри эйиэхэ мин ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Евдокия Васильевна, өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн, төрөөбүт күҥҥүнэн! Евдокия Васильевна нэһилиэк бастыҥ общественнига. Агитзона начальнигынан, оскуола профкомун чилиэнинэн, төрөппүт кэмитиэтин, нэһилиэк дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн, алаас ыала улуустааҕы хамсааһын чилиэнинэн, Эркээйи хаһыат уопсастыбаннай кэриспэндьиэнинэн, Приленскэй түөлбэ начальнигынан араас сылларга таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлээбитэ. Бүгүн оттон биһиги нэһилиэкпитигэр кийиит буолан кэлэн олоҕун саамай үлэлиир кэмнэрин манна атаарбыт Бочкарева Евдокия Васильевна бүгүн 75 сааһын туолла. Онон оттон бу Евдокия Васильевнаны мин бэйэм ааппыттан уонна тобу общественниктар ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оттон 1999 сыллаахха мин манна Павловскайга баһылыгынан үлэлии кэлбитим. Ол кэлбит бириэмэбиттэн, холобура бу Евдокия Васильевнаны эмиэ биир саамай бу нэһилиэк активнай общественник быһыытынан билэбин. Ол иннинэ 1995 сыллаахха республикаҕа аан бастаан Саха дьахтара алаас хотуна диэн хамсааһын баар буолбута. Бу хамсааһыны республикаттан Матвеева Изабелла Петровна салайан Кини бу хамсааһыны күүскэ тэнитэн барбыта. Бу хамсааһын саҕаламмытын кэнниттэн биһиги бу улууска баар нэһилиэктэргэ эмиэ бу оҕуруотунан дьарыктанар, бэйэлэрэ дьыалалаах дьахталлары мунньаммыт, кэпсэтии таһаараммыт, үлэбитин эмиэ салҕаан барбыппыт. Онно аан бастакынан бу Павловскай, Хаптаҕай, Төҥүлү, Төхтүр, Тиэлиги дьахталлара бу хамсааһыны өйөөннөр, хас биирдии нэһилиэккэ бэйэлэрэ эмиэ түмсүү тэрийбиттэрэ уонна дьэ бу оҕуруотунан, сибэкки үүннэриитинэн, мас олордуутунан олох күүскэ дьарыктанан барбыттара. Онтон Өрүктэйигэ бу биһиэхэ аан бастакынан Оконешкова Светлана Константиновна уонна Бочкарева Евдокия Васильевна Бу хамсааһын өйөөннөр сүрдээх олох оттон бэйэлэрэ баҕаран тураннар дьарыктанан бу улууска эмиэ биир саамай бу үлэни тарҕатааччы уонна кыттааччы быһыытынан кыттыһан барбыттара. Ол курдук холобура Евдокия Васильевна бэйэтэ Уус Алдан Дүпсүнүттэн төрүттээх уонна Семен Николаевич Егоровка кэргэн тахсан Павловскайга олохсуйан, оҕо-уруу төрөтөн, бэйэтин тэлгэһэтигэр дьэ оҕуруот үүннэриитинэн, хортуоппуйунан, хаппыыстанан олох утумнаахтык дьарыктанан барбыта. Бу хамсааһын тэриллибититтэн биһиги Павловскайга даҕаны Төхтөрүнэн, Тиэлигинэн, Хаптаҕайынан бу алаас хотуттарын мунньаммыт, үрдэх элбэх тэрээһиннэри ыыппыппыт. Уонна бу республикаҕа Аммаҕа да бара сылдьыбыппыт. Инньэ гынаммыт маннык хамсааһын республика үрдүнэн олох күүскэ тэнийэн барбыта. Евдокия Васильевна итинник тэрээһиннэргэ сылдьан бу дьахталлар оҕуруотунан үүннэрэр уонна эбэккэ олор дьахталлары кытта билсиһэн, кэлэр уопуттарын көрөн-истэн уонна бэйэтэ даҕаны элбэх литератураттан бу үүнээйини хайдах үүннэрэр үөрэтэн, онно киниэхэ да бастакытан туран Семен Николаевич улахан көмөтө баар. Кини туох баар оттон бу оҕуруотун оҥоруутугар, теплица оҥоруутугар, мас аҕалан олордууга туох баар үлэтигэр барытыгар тэбис-тэҥҥэ кыттыһан үлэлээн дьэ кинилэр тэлгэһэлэригэр маннык үлэни ыытан барбыттара. Кинилэр тэлгэһэлэригэр ол саҕана Бастаан оттон биһиги урут наар оҕурсу уонна помидор игин олордуутунан дьарыктаммыт буоллахпытына, кини олох атын сортары аҕалан ити патиссон да буоллун, раны тыква, арбуз, физалис диэн курдук сүүрбэччэ көрүҥүн ыһаннар уонна элбэх сибэккини олордоннор, мас олордоннор тэлгэһэлэригэр Олох тропинка курдук суол эрэ хаалар этэ уонна барытын олох туһаҕа таһааран олох күүскэ үлэлээннэр олох бу быйаҥнаах тэлгэһэҕэ сылын аайы кыттан, сайдан, үүнэн испиттэрэ. Онтон бу Евдокия Васильевнаҕа эмиэ биһиги биирдэ бу НВК-ны ыҥыраммыт нэһилиэнньэҕэ эмиэ ити бэйэбит Павловскайдар хайдах үлэлиибит-хамныыбыт диэммит телевидениены ыҥырар дьыыппыт. Онно бу Евдокия Васильевнаҕа дьиэтигэр сылдьаммыт, Светлана Константиновнаҕа сылдьаммыт уонна Светлана Егоровнаҕа дьиэтигэр эмиэ бара сылдьаммыт. Барыларын устан биһиги бу республикаҕа бэйэбит уопуппутун эмиэ тарҕатан турабыт. Хаамай оттон мин тугум махтанарым диэн Евдокия Васильевна туох баар дьыалаҕа барытыгар сразу кыттыһан уонна интэриэстээх да буолан барбыта итинник туохтарга сылдьарга. Онон буоллаҕына аан бастаан 1995 сыллаахха бу улууска ыытыллыбыт Быйаҥнаах тэлгэһэ куонкуруска кыттан иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Ол онтон сүргэтэ көтөҕүллэн дьэ сыл аайы ыытыллар ити Быйаҥнаах тэлгэһэҕэ кини барытыгар кыттан наар миэстэлэһэр буолан барбыта. 2000 сыллаахтан 2001 сылларга кини республикаҕа даҕаны уонна бу оройуоҥҥа даҕаны өссө иккис эрэ миэстэ буолбакка бастыыр буолбута, диплом ылар этэ. Ол онтон сүргэтэ көтөҕүллэн бу сылын аайы республика ыытыллар тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар эмиэ киирэн кыттыбыта уонна итиннэ кыттан кини үһүс миэстэ буолан дружба эрбиинэн наҕараадаланан тахсыбыта. Инньэ гынан бу дьарыгынан өссө күүскэ үлэлээн сылын аайы туга үүнээйитэ элбээн испитэ. Аҥардас оҕуруотуттан 65-тик уол хортуоппуй ылаллар этэ уонна ону таһынан элбэх үүнээйитин барытын кини кэнсиэрбэлээн сыл аайы сүүстэн тахха бааҥка холобура кэнсиэрбэни оҥорон бэйэтигэр уонна аймахтарыгар соседтарыгар даҕаны бэлэхтээн сүрдээх элбэхтик онон дьарыктанан барбыта. Үтүө санаа алгыстаах олоҕум суолун аргыстара диэн бэйэтэ 2014 сыллаахха кинигэ таһааран турар. Бу кинигэтэ 334 страницалаах. Онно бу Евдокия Васильевна олоҕун барытын суруйда. Ити кинигэ бу хас биирдии холобура бу кинигэни аахпыт киһи Евдокия Васильевнаттан сүрдээҕин элбэххэ үөрэнэр, Кини саха тылын учуутала буолан баай тыллаах, оҕолору наар үтүөҕэ кэрэҕэ уһуйар, уонна аҥардас бу саха тылын үөрэппитэ киниэхэ олоҕор эмиэ биир бу дьону кытта үлэлээһиҥҥэ оҕолорго сахалыы сиэри-туому, сахалыы айылҕаны кытта алтыһыыны барытын эмиэ өрүү кэпсии, өрүү кини бу оҕолору үөрэтэ такайа сылдьар. Быйылгы сылга биһиги Алаас ыла диэн түмсүү 25 сылыгар Төхтүргэ Шарина Мария Михайловнаҕа кини тэрийиитинэн ыытыллыбыта. Ол онно бараммыт биһиги нэһилиэк кыттан кэлбиппит. Манна Евдокия Васильевна эмиэ үрдээх олох бэйэтэ көҕүлээн, элбэх оҕуруотун аһан илдьэн, кэнсиэрбэлэрин барытын хомуйан уонна сахалыы таҥаһынан кыттан бу тэрээһин үрдээх активнайдык кыттыбыта уонна кини үлэтэ онно бэлиэтэммитэ. Онон Евдокия Васильевна бу республикаҕа даҕаны, улууска да ыытыллар тэрээһиннэргэ өрүү кыттан, бу биһиги нэһилиэк дьахталларыгар эмиэ бэйэтин бу уопутун тарҕатар, кини кинини биһиэхэ элбэхтик биһигини үөрэтэр, онон инники өттүгэр биһи киниэхэ өссө даҕаны бу үлэтинэн дьарыктанарыгар баҕарабыт. Евдокия Васильевна сайын аайы дьэ сиэттэрэ бука бары кэлэннэр киниэхэ сайылаан бараллар. Сиэттэригэр буоланнар кини тобо оҕуруотун аһанаан уонна бу оҕолору наар битэмииннээх аһынан аһатан, доруобуйаларын тупсарыыларыгар эмиэ күүс-көмө эбээ быһыытынан үрдээҕин элбэҕи оҥорор диэн биһиги сыаналыыбыт. Уонна оҕолоругар быйыл беседка оҥордо. Оҕолорум тахсанар манна бу беседкаҕа олороннор уонна бу кэпсэтэн-ипсэтэн сахалыы саҥарарга үөрэнэн уонна бу оҕуруоппут аһын барытын мунньаммыт манна биһиги оҕуруот аһын аҕаламмыт сүрдээх үчүгэйдик эбиэттээн ону-маны кэпсэтэн киһи общение диэн хайаан да баар буолуохтаах диэн онон оҕолорун барытын барытын мунньан бу беседка толору олорон эрэ сэһэргэһэллэр. Ити эмиэ биир иитии сүрүн көрүҥэ буолар. Онон бу дьиэ кэргэн сыла быйылгы биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар уонна оҕо саас сылыгар саамай оттон бу бэйэтин үлэтинэн Евдокия Васильевна кыттыга дьэн диэн биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Кини бу общественнай олоххо активнай кыттыытыгар биһиги махтанабыт уонна инникитин даҕаны Евдокия Васильевна маннык өрүү туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттан, сүүрэн-көтөн, нэһилиэк инники сайдыытыгар бэйэтэ күүс-көмө буола туруо диэн санаабытын тиэрдэбит. Күндү Евдокия Васильевна эйиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну уонна уһун дьоллоох олоҕу. Евдокия Васильевна Приленскай түөлбэҕэ 2010 сылтан 2013 сылга дылы начальнигынан үлэлээбитэ. Ол үлэлиир бириэмэтигэр наһаа элбэх тэрээһиннэр буолаллар этэ. Түөлбэбит олохтоохторун барыларын түмэн, барыларын кытыннарар сыаллаах этэ. 2012 сылга үлэтин түмүгүнэн, түөлбэ үлэтин түмүгүнэн Үтүө түөлбэ чөл олох төрдө диэн күрэх улуснай күрэххэ бастакы миэстэни ылбыппыт кини тэрээһининэн. Евдокия Васильевна бэйэтин наһаа эппиэтинэстээх буолан олох ис-иһиттэн ынырыктык үлэлиир этэ. Ис-иһиттэн тардыстан оннооҕор ыһыах саҕана күрэхтэһиилэр игин буолаллар, онно тэрээһинигэр кини үлэлии биэрэмэтигэр орто дьиҥинэн туох били түлүпүөн игин олох аҕыйах этэ. Ол иһин кини уулуссаҕа таххан туран дьоннорун ааһан иһэр дьоннорун тутан ылан дьэ күрэхтэһиигэ кыттаҕыт дии-дии оннук бэриниилээхтик үлэлиир этэ. Оннук гынан хамаандатын толорон аны спортивнай күрэхтэһиилэр буолар буоллахтарына эбэһээтинэ спортивнай саалга баран онно дьэ кэлбэтэх кэлиэм диэн баран кэлбэтэх дьоннорун олох түлүпүөннээн иҥиннээн дьонун манан эрийэн олох ыҥыран толорон хамаандатын кытыннарар этэ. Евдокия Васильевна бэйэтэ даҕаны наһаа олоххо активнай позициялаах уонна бэриниилээх баҕайы уопуттаах дьону кытта үлэлииргэ учуутал буолан үчүгэй баатык дьону салайар этэ. Билигин даҕаны кини таах олорбот, пенсияҕа таххан баран оҕуруот бөҕөтүн ыһар уонна арааһынай түөлбэннэн улууска даҕаны, куоракка даҕаны кыттар этэ, то ону барытын эппиттэрэ буолуо. Кини буоллаҕына биһи түөлбэҕэ то буола тэрээһиҥҥэ барытыгар саамай активнай кыттааччыбыт. Билигин даҕаны дьэ ол кини үөһэ таһаарбыт позициятыттан түһүмээрибит эмиэ кыттабыт, дьоммут көхтөөхтөр, бары кытта сатыыллар. Онон буоллаҕына эмиэ билигин да билигин да бириэмэҕэ эмиэ чэ үксүн бастыыбыт түөлбэнэн күрэххэ. Онон кини Евдокия Васильевна дьоҥҥо иҥэрэн хаалбыт активнай позициялаах буоларга дьону уһуйбута билигин даҕаны баар диэммит үөрэбит. Евдокия Васильевнаны бу юбилейдаах күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна куруук даҕаны буоларын курдук активнай позицияҕын ыһыктыбакка, биһиэхэ сүбэ-ама буолаҥҥын, тэрээһиннэрбитигэр кыттан, куруук үөрүүнү үксэтэ сырыт. Биһиги доруобуйанан хааччахтаах сыккыс түмсүүбүт биир актыыбынай чилиэнэ, педагогическай үлэ ветерана, элбэх оҕо амарах ийэтэ, элбэх сиэн эйэҕэс эбээтэ Евдокия Васильевна бу күннэргэ үбүлүөйдээх сааһын бэлиэтиир. Кини олоҕун барытын эдэр ыччаты, оҕону иитиигэ анаабыт саха тылын учуутала. Үгүс сылларга бу саха тылын умсулҕаныгар, айар үлэҕэ Павловскай орто оскуолатын оҕолорун уһуйбут учуутал, кинилэр билиниилэрин сыанабылын ылбыт убаастанар, тарбахха баттанар биир ветераммыт буолар. Евдокия Васильевна кэргэнэ Семен Николаевич баарыттан иккиэн оҕуруоту оҕуруоту өрө туппут дьоннор Семен Николаевичтыын бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, Евдокия Васильевна дьаһалынан, Семен Николаевич мындыр өйүнэн олус үчүгэй оҕуруот ыстынан, мас мас сибэкки үүннэрэн, күн бүгүн кини тэлгэһэлэрэ чэлгийэн турара кэрэттэн кэрэтик көстөр. Евдокия Васильевна улууска ыытыллар тэрээһиннэрбитигэр заочнай куонкуруска да буоллун, очно да тахсан быйаннаах тэлгэһэ бастыҥ хаһаайката диэн билиниини хаста да первай, иккис миэстэлэспитэ. Ону таһынан бу дьиэ кэргэн тэлгэһэтинэн диэн куонкуруспутугар эмиэ бастаан элбэх бириистээх миэстэлэри ылбыта. Онон биһиги сыккыстар уопсай үлэбитигэр нэһилиэк олоҕо-дьаһаҕа бу хайдах дьон туттан-хаптан олороругар үгүс холобуру киллэрбитэ. Уруккаттан дьиэ кэргэн экономиката политикатыгар быһаччы кыттан, бу күн бүгүҥҥэ дылы бу кэргэнин суохтаппакка оҕуруотун аһын бэрийэн, түбүгүрэн олорор. Онтон сыккыс түмсүү тэрээһиннэригэр кини эмиэ дьону көҕүлээн, үрдээх актыыбынайдык кыттар диэн бэлиэтиибит. Ол курдук туох баар тэрээһиннэрбитигэр арыт бэйэтэ доруобуйатынан кыайан барсыбатар даҕаны, сүбэтинэн-аматынан, тугу эрэ бэлэмнээн, бэлэмнээн ыытыһан, күн бүгүҥҥэ дылы үрдээх үчүгэйдик көҕүлэһэ сылдьарыттан астынабыт уонна кинини убаастыыбыт. Евдокия Васильевна биһи баҕарыа этибит уһун, уруйдаах олоҕу, тапталлаах сиэннэрин, оҕолорун ортолоругар күннээҕи сылааҕын аһарынан, ыраахтан-чугастан кэлэр аймах-билэ, атас доҕотторгун дэлэй аскынан, сайаҕас майгыҥҥынан куруук үөрэ-көтө көрсө сырыт, аттыбытыгар маннык сэргэхтик бииргэ буол диэн баҕа санаабыт бастыҥын этэбит. Евдокия Васильевна туһунан ахтан-санаан аастахха, 1992 сыллаахха музейга Иван Прокопьевич көмөлөһөөччүнэн ананан үлэлиэхпиттэн чугастык алтыһан үлэлээбиппит. Айар тыл Илбиһэ куруһуогу салайан үлэлэппитэ. Оҕолоро «Кэскил», «Эркээйи» хаһыакка суруйуулара тахсар буолбуттара. 2005 сыллаахха Дьүһүлгэн түмсүүнү Сардаана Петровна тэрийэн үлэлэппитэ, онно олохтоох ааптардар кытталлара. Евдокия Васильевна түмсүү актыыбынай кыттыылааҕа. Кэлин оҕобор Юрабар саха тылын, литературатын үөрэппитэ. Баанньаҕа кылаас салайааччытынан үлэлээбитэ. Евдокия Васильевнаны үгүс оҕо сөбүлүүрэ, таптыыра. Төрөппүттэргэ, үөрэнээччилэргэ араас темалаах кылаас чаастары, биэчэри тэрийэн ыытара. Кэргэнинээн Семен Николаевичтыын олус иллээхтик олорбуттара. Сайынын оҕуруот аһа дэлэйин, сибэкки арааһын үүннэрэ, тэлгэһэтигэр сылдьар эрэ суол хаалара. Ис-иһиттэн үлэһит, хаһаайка бэрдэ, эмиэ да иистэнэр, эмиэ да араас астары астаан оҕолорун, сиэннэрин күндүлүүр, бириэмэтин аттаран солото суох буолааччы. Түһэрбит хаартыскатын бэчээттэтэн барытын буклет оҥостон киһини сөхтөрөр. Барытын сурукка суруйан иһэр. Инбэлииттэр Сыккыс түмсүү актыыбынай кыттыылааҕа, ыытыллар араас күрэхтэргэ кыттан миэстэлэһэр. Төрөппүтү талбаттар диэн этии баар. Кырдьык да, киһи үөһэттэн ананан кэлэригэр хайа ыалга оҕо буолуохтааҕын талбат. Ол ыал олоҕор сөп түбэһэр, улаатар, сайдар. Евдокия Васильевна Семен Николаевичтыын эн-мин дэсиһэн, эйэлээхтик, дьоллоохтук олорон, үс оҕону төрөтөн, үөрэхтээх, үлэһит ыал оҥортообуттара. Күн бүгүн оҕолоро, сиэттэрэ, төрөппүттэригэр махталлара, тапталлара муҥура суох. Күндү ийэбин Евдокия Васильевна Башкареваны 75 сааскынан толору томточчу туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна кыратык этээн тускунан сырдатыахпын баҕарабын. 1976 сыллаахха Бороҕоҥҥо төрөөбүтүм. Мин кэннибиттэн быраатым Иннокентий 78 сыллаахха эмиэ Бороҕоҥҥо төрөөбүтэ. Ол кэнниттэн 90 сыллаахха Паасыйа көһөн кэлбиппит. Балтыбыт Татыйык Семеновна 94 сыллаахха Майаҕа төрөөбүтэ. Үс оҕолоох ийэ буолар. Билиҥҥини эттэххинэ многодетная, оччолорго многодетная диэн 5-10 оҕолоох дьоннор буолаллар этэ. Ийэм туһунан кэпсиир буоллахпына, кини үйэ саас тухары учууталынан үлэлээбитэ, Пааска орто оскуолатыгар. Онно биһигини буоллаҕына эмиэ саха тылыгар, саха литературатыгар үөрэтэн турардаах. Мин ийэбин учуутал курдук сыаналыыр буоллахпына, строгай, нууччалыы эттэххинэ, кытаанах учуутал этэ. Киниттэн толлор этибит. Оскуолаҕа ол гынан баран мин кылааһым оҕолоро бары сөбүлүүллэр этэ кинини. Тоҕо диэтэргин былаана кини кылааһын таһынан, ити программа таһынан элбэх ону-маны кэпсиир этэ. Остуоруйалары буоллун, номохтору буоллун, наар кини кэллэҕинэ дьэ кинини хайыыллар этэ. Баһаалыста тугу эрэ кэпсээ да кэпсээ, онон аралдьытан кэбиһэннэр сороҕор баран хаалан элбэх баайыны кэпсээн кэбиһээччи. Холобур ол сылдьан кини биһиэхэ билиҥ дьэ герой буола сылдьар дьоннорбут ити Манньыаттаах уола, Башариннаах, Ксенофонтовтаах ити тустарынан кэпсиир этэ. Оччолорго буоллаҕына ити Хэвеска үс саҕана ити дьоннор тустарынан кэпсэммэт этэ. Онтон били дьэ Хэвеска үс эстибитин кэнниттэн билин ити национальнай геройдарбыт буола сылдьаллар. Онно оччолорго буоллаҕына ити киниттэн истэр этибит. Онон дьэ олох кэмиэхэ да кэпсээмэн дии-дии дьэ кэпсээн кэпсээн кэбиһээччи. Ол иһин наһаа сөбүлүүллэр этэ. Онно ол да таһынан түҥ уруоккун оҥорботоххуна иккини игин туруорар этэ. Ол онтон була өссө биир туу кэпсик буллахпына мин уолаттарым бигэ үөрэммит уолаттарым Уруок кэнниттэн миэхэ кэлэллэрин наһаа сөбүлүүллэр этэ уонна наһаа соһуйаллар этэ. Евдокия Васильевна дьиэтигэр олох атын диэччилэр. Наар бэрэскилээх буолааччы, наар дьэ аһатан тахсар, аһаан да аһаан диэн наһаа ыалдьытымсах диэннэр үөрэллэр этэ. Оннуттан ийэм буолла биһиэхэ ийэм уонна аҕам Егоров Семен Николаевич үлэҕэ үөрэппиттэрэ эбиитинэн дьэ. Онно дьэ биһи олус мин биир бэйэм олус Сөбүлүүбүн уонна да киэҥ туттабын. 84 сыллаахтан 2006 сыллаахха дылы сүөһүлээх этибит уонна наар оҕуруотунан дьарыктанар этибит. Ону сайыннары оттуур этибит уонна оҕуруот көрөр этибит. Ол таһынан оччолорго бары даҕаны сүөһүлээхтэр буолааты. Тоҕо сыллардаахха сүөһүтэ оһох киһи диэн оһох буолааты. Онон билигин ити ол тугун Сүтэрбэккэ төһө даҕаны саҥардар оҕуруотун иһин биир иннин диэки тута сылдьар, олох аҕыйаппат былырыын өссө элбэппитэ быһыылаах. Онтон ити оҕуруот көрө эрдэхпитинэ мин уже оскуолабын бүтэрэн үлэлиир кэммэр специально уоппуска ыламмын ити республиканскай ярмаркаларга ийэм кыттар этэ. Онно иккис, үһүс иһин миэстэлэрин даже республика ылар этибит. Биир ханнык эрэ сылга иккис миэстэ ылыммыт дружба ылбыппыт, биир ханнык эрэ кэмҥэ видеомагнитофон игин блин бириис бириис ылар этэ. Онон билигин буллаҕына ол оҕуруотун сиэннэрэ билигин көмөлөһөллөр, это биһи эмиэ тахсан көмөлөһөбүт. Онно оҕуруотун аччатар санаата суох диэххэ дуу. Уонна ийэм биһиэхэ хаһан баҕар били эрэнэр уонна биир үчүгэй туохтаах кини хаһан даҕаны туохтан даҕаны тохтоон маннык кыайбаппын диэн баран барҕан кэбиспэт тугу даҕаны тугу эрэ төбөтүгэр санаатыгар киллэрдэ даҕаны онтукатын ситиһэр. Быйыл холобур кини уруккуттан аан мечтайдыыр этэ, туох диэн туох эрэ беседка дуу туох дуу наада диэн онно бу сиэннэрим эһиил кэлэннэр да быйыл бу айын кэлэннэр игин дьэ улааттылар ону маны уруһуйдуохтарын баҕараллар онно то шашлыктыахтарын кэпсэтэллэр диэн ол иһин дьиэтин таһыгар тэлгэһэтигэр беседка туттарда. Төрөөбүт күҥҥүнэн өссө биирдэ итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт эйиэхэ доруобуйаны уонна өр-өр өссө өр олор. Этэллэр диэ, ийэм баар буоллаҕына эн хаһан баар оҕоҕун диэн. Онон буоллаҕына эн баарын тухары биһи бэйэбитин оҕо курдук сананабыт. Уонна сиэннэрин эйигин наһаа сөбүлүүллэр олус күүскэ. Онон эн кытаатан өссө өр үйэлэн сүүс сааскар диэри тиийдэммит баҕа санаалаахпыт уонна күүскэ-күүскэ таптыыбыт. Сайын кэлбитинэн оҕолорго кыра сайыҥҥы бырааһынньык от ыйын от ыйа кэлбитинэ. Сандал тоҕо кууркалаах тураҕыный? Арыстамматын диэн. Досканы хайаппыт. Она я ее за хвост, а она меня руки испачкала. Это Дорооболорум, мин Егоров Ыарахаммын, иккитинчи сылга төрөөбүппүн. Сэттис оскуолаҕа үөрэнэн, онус кылааска 16 саастаахпын. Мин эбээбин 75 сааһын туолбутун эҕэрдэлиибин. Саамай барытын үчүгэйи баҕарабын. Эбээбэр сайын аайы көмөлөһө барабын. Кинини үчүгэйдик баҕайы астыыр, минньигэстик баҕайы. Эбээм үчүгэй баҕайы. Ульяна, үҥкүлээн Күндү саамай таптыыр эбээбин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны баҕарабын, дьоллоох буол уонна эйиэхэ барыта табылынна турдун. Мин эбээм олуһун диэн өйдөөх уонна кини сатаабатаҕа диэн суох. Кини миигин эппиэтинэстээх буоларга, ас астыырга, дьиэни көрө-истэ сылдьарга үөрэппитигэр махтанабын. Мин киниэхэ сайын аайы көмөлөһө тиийэбин, тоҕо диэтэргэ мин кинини таптыыбын. Мин Даяна Егорова диэммин, 16 саастаахпын. Художественнай училище бастакы курсун студенткатабын. Уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Эбээбин 75 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарар этэ баҕа санааларын туоллуннар, чэгиэн-чэбдик буол. Үлэһит буоларга үөрэппитэ, туохха барытыгар кыһалларга, саҕалаабыккын бүтэрэргэ үөрэппитэ. Эбээбин олус күүскэ таптыыбын. Үчүгэй күнүнэн моһолго. Мин Арчын Ефимовпун. Мин сааһым 8 уонна мин эбээм курдук водолейбын. Онтон водолейдар сладкоежкалар уонна ранимайдар. Эбээм строгай. Мин эбээм наһаа тох үүнээйилэри таптыыр. Куолаһа улахан, мин киним курдук. Эбээм чистюля уонна кини наар барытын Бартын ровно бу маннык кыраһыабай буол гына итинник хайыыр Эбээм туох порядогы сөбүлүүр Сайын рынокка барар Рынокка баран эмтэрин ылар уонна наһаа элбэх сахары сиэ суохтаах, тоҕо диэтэргэ сахара үрдүөҕүн сөп Күндү эбээбин таптыыбын уонна эҕэрдэлиибин 75-ин туолбутунан Эбээбэр баҕарабын кини наар доруобай буолбутун уонна хаһан да куһаҕан ыарыынан ыалдьыбатын гына уонна эбээбин наһаа күүскэ таптыыбын, баҕарабын кини наар харчылаах буолбутун, харчылаах Меня зовут Эрчимэн. Я учусь в четвертом Д классе. Я поздравляю свою бабушку с днем рождения. Мне очень мне нравится, что она готовит. Я она мне нравится тем, потому, тем, что она моя родная бабушка. Моей любимой едой, которую бабушка готовит, это, это блинчик, это блинчики и бисквит. А, а еще колобки. Я желаю ей счастья и здоровья. Күндү эбэбитин Евдокия Васильевнаны юбилейгынан эҕэрдэлиибит Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, уһун олоҕу Здравствуйте, Евдокия Васильевна! С днем рождения вас! Хочу пожелать вам долгих лет жизни, здоровья, земных благ. Вы счастливая мать, потому что у вас есть Толя, он для нас большой человек, с большой душой. Спасибо за то, что нам судьба вот дал возможность учиться вместе. И в конце концов общаемся вот до сих пор, дружим. Уже не только, а семьями дружим. Хотя расстояние Якутии и Казахстана большое, но возможности интернета дает нам общаться очень часто, переписываться, видеться. Здоровье самое главное. Будьте всегда счастливы. Толя, береги маму. Пока есть родители, мы всегда дети. Я знаю, ты дорожишь мамой. И будь всегда таким. Надо дорожить. Мы поздравляем с днем рождения. Я друг Толи. Вместе учились. Желаю здоровья, долгих лет, чтобы ваши внуки, их не свадьбы вы были, чтобы вы в Казахстан приехали. Что вам? Только здоровья и для нас Толик как большой друг. Мы благодарим за то, что такой, такого сына воспитали. И мы сами хотели поехать, Толик как бы увидеть родителей. Они, Толик знает наших родителей и как к сыну относятся наши родители. И мы считаем вас как Толика мама, нам тоже как мама будете. С днем рождения еще раз. Живите и счастье, и благополучие. От души вам всех благ на земле желаю. Хоһоонньут буолуохпун хомоҕой тыл тиийбэт, уруһуйдьут буолан ойуу түһэриэхпин тарбах талаана тиксибэтэх. Ырыаһыт буолан, ырыанан кэрэхсэтиэхпин, чөллөркөй куолас бэриллибэтэҕэ кыһыытын. Үҥкүүһүт буолан, лыахтыы тэлээриэхпин, уҥуох-иҥиэх ыарахана абатын. Учуутал буолбутум үчүгэйин биллим, оҕо аймах махтала эриэккэһин эбитин, үйэбин уһатта, үөрүүбүн үксэттэ. Төрөөбүт тылым барҕа баайын оҕолорго иҥэрбитим, дьолум, соругум. Махтанар ыччаттардааҕым мин киэн туттуум, сырдыкка кэрэҕэ уһуйааччы буолбутум. Бу бэйэтэ суруйбут хоһоонун тылларыныы Евдокия Васильевна орто дойду олоҕор үөрэтэр, таптатар, таптыыр, көмөлөһөр, сүбэлиир, араҥаччылыыр, айар, дьаһайар аналлаах кэлбит үтүөкэннээх учуутал. Барытыгар дьоҕурдаах төһүү үлэһит, нэһилиэк бастыҥ далбар хотуна буолан, күн бүгүн күннээҕи түбүгүнэн Оҕолорун, сиэттэрин үөрүүлэринэн, чугас дьонун, нэһилиэгин кэрэ сонуннарынан, үөрэппит оҕолорун махталларынан кынаттанан, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор.